Han katukuh tu ku 文化小詞典 nu mita, ayza demiad kami haw u sasakamu nu maku sa, yadah ku ngangan nu Hulam isaw. Anu mita u Sakizaya kami haw sa u upuk han mita. Na upuk hananay kami haw sa, u langaw niza itini umaumahan yo. Sa u zuma i langalangatan tu, asaca itini i tepal nu ni u sauwac, itini babukelalan, yadah ku langaw nu ni u upuk hananay. Sa caay kasiuduken isaw, u kapahay u 健康菜 sa kami, caay kasiuduk yo. Sa u pialaan kami a puu' nu mihcaan kami haw sa 11 bulad katukuh tu zuma mihca tu 4 a bulad. Uyni i labuay kami haw sa kapah u kumuh niza, acaca sa alu u pudac tu niza, sa nga'ay nu mita kapah tu, ciyanen nu mita kapah tu, pabasisen nu mita kapah tu, ansa sa han mita kami haw sa u asu'ay namin anu sakapahen tu misalami' kuni u upuk hananay. Mahicaay na azihaw nu mita. Hang u upuk hananay kami haw sa tusa yo, za ku sumanahay ku balu, za ku sangelacay ku balu isaw. Itaw ya uni u hiya babalaki kami haw sa i niyazu' palangla aca yo, inu zikuzan tu nu luma', ayawan tu nu luma' tu ni u pikayakayan isaw nu ni u upuk. U upuk kami haw sa pudac sa kalahkah, u zuma za ku makaiyay isaw a mukan. Uyza sa, uni u binawlan kami haw sa hini sa, uni u upuk kami haw sa, anu misalami' kina, yadah ku kalahicahica, anu misalami' nu mita sa, zawaca kuni u upuk, patalabu a misalami' kami, u zuma ku asu'. Uni u upuk hananay u balu kami haw sa, kalalulu timan isaw ku kacumanah. Sa, uni u kasibaluan nu ni u upuk kami haw sa, anu azihan nu mita, mahica uni u adipangpang yo. Sayadah sa azihan macad mibahlay a adipangpang. Uni u kauzip u langaw nu ni u upuk kami haw sa icelang yo. Sa, yadah sa isaw itini i langalangatan. Sa, taw ya itini i niyazu' kami haw sa, maazih tu nu mita, maazih nu mita, aya, uni u balu nu ni u upuk sa, u zuma ku kapah a azihen. Sa, ayzaay kami haw sa, za tu ku mipalumaay, sayadah sananay tu paluma. Hamin nu cacay a mihcaan kami haw kapah paluma tu ni u upuk. U upuk hananay kami haw sa, caay kasiuduken isaw ku upuk. U kamu satu nu babalaki kami haw hini sa. Mukan tu u upuk kami haw sa, sakakapah nu bilis sa, kapah aca misatezep tu ni u banic yo. Sa atu, sapaakuti' tu ni u uzip ku u upuk hananay. U sakakapah ku nu uzip isaw ku upuk hananay.